Besan masuk samping aja. Kita palang pintu dulu. Kami ucapkan terima kasih dan selamat datang untuk calon mempelai pria beserta rombongan. Dan kami mohon untuk ya bersiap-siap karena nanti kita akan mulai dengan palang pintu. Terus, Rawis, Marawis. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sekali lagi mengucapkan selamat datang untuk calon pengantin pria beserta rombongan. Dan kami mohon maaf, kami belum persilahkan Bapak Ibu karena belum tentu kami bisa menerima. Bagaimana kita persilahkan dulu kepada palang pintu Sanggar Sitonggan untuk memastikan apakah layak atau tidak calon pengantin pria meminang calon pengantin wanita. Saya persilahkan. Tuh, boleh di stop duluan sama aja gua. Boleh di sini aja. Ah, ini maksudnya apa gerabak dulu di kampung gua? Lu tahu di sini ada acara. Oh, jadi tuan rumah abang lagi ada acara, Bang. Ada acara, Bang. Bang makan seputar di pasar Jumat, jangan lupa lewatnya pulang dari Keramat Jati. Ini mohon maaf, saya datang sama Bang Heri, rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, main terima aja ntar dulu, Bang. Yang namanya Idris banyak santri, banyak ulamanya kesebaran masuk, Bang. Maksudnya? Iya, Bang, maka ini matang kenari, jangan dikutik-kutik sama dahan-dahannya. Iya. Kalau abang datang kemari, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Nah, emang belum dibilangin tujuannya. Justru gua baru nyampe, Bang. Waduh. Ini begini, Bang. Ya. Peribahasa mengatakan ada siang, ada malam, udah pasti ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, nggak bakalan jauh-jauh Bang Heri dari Rawalele datang kemari. Oh, jadi abang dari kampung Rawalele datang ke kampung saya Kalideres lantaran perawan. Jakarta. Sekarang begini, Bang, kalau kata pengaji orang kampung Kalideres, Bang, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemari lantaran perawan. Emang di kampung abang cewek gak ada yang cakep. Buset, dari cakep Bang Heri. Bilangin. Ya gua saksinya. Bang, dengerin. Ya. Di Rawalele, nenek-nenek pakai legging aja cakep. Oh, coba. Iya. Lanjut Bang Heri. Tambahin. Bang, burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Iya. Di kampung Rawalele bukan kagak ada yang cakep, cuma si Neng yang udah nyangkut di hati. Waduh. Si Neng namanya siapa? Nah, itu neng-nengnya siapa namanya? Namanya siapa, Pak? Enda. Tuh. Siapa? Enda Boja. Ntar dulu, di sini Enda ada dua, Enda anak juragan gua sama Enda tukang uduk tuh di terminal. Waduh. Sembarangan aja. Bapaknya coba. Bapaknya siapa? Bapaknya namanya siapa? Pengen tahu. Bapak Firdaus. Bapak Firdaus. Bener ini Bapak Firdaus, Pak? Benar. Lu nanyain bohongnya gua tabokin. Coba itu. Siapa yang tanya? Sekarang mana, Bang? Apa pengen masuk? Gua yang nanya begini sekarang. Oh, ya balik pengen nanya. Apa boleh masuk? Ntar dulu. Lama. Iya. Ya. Bang, ikan itu di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan gampang nih, Bang. Di Kalideres kalau pengen masuk ada syaratnya. Oh, jadi kalau mau masuk kampung Kalideres ada syaratnya, Bang? Ada syaratnya, Bang. Bang, kalau kata abang memilih mau jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang dia mau sebutin apa persyaratannya. Waduh. Jadi abang pengen tahu, Bang, Kalideres banyak jawara, banyak ulamanya kesebarangan, Bang. Bang, udah lupi dari Tangerang ke Dibin masuk jadi menantu, pasang topi di jalan ini. Ada tulisannya jago-jago satu persatu. Waduh, jadi kudu ngadepin jagoan satu persatu. Bang. Bang, bulan Syawal ada di bulan Juli. Ya. Abang jual terpaksa ayah beli. Maksud lu? Musuh pantangan saya cari depan mata, pantangan gua saya tinggal lari. Oh, nggak bakal lari, Bang. Kita bilang perawanan, Ya. saya hitungin 1001. Ya. Berapa banyak abang punya jagoan Bang Heri yang rukun satu persatu. Oh, bakal rugi jago gua, Bang. Enak aja. Bang, muka emang main di emang ikan sepat jangan dimatiin perkara ngomong emang gak cepat kita buktiin. Oh, ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih bagus. Ya, mana jago lu? Oh, itu. Jago gua, anak Bang. Siapa? Mana tuh? Nih kemarin 15 kaitan hidupnya. Oh, dibacok. Udah operasi cuci suntuk. Ayo Bang, mana jago lu? Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa pasti apa? Ada gua potong gitu. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa pasti abang tahu kalau saya mana. Bang, kalau mau tahu namanya jawara lu lihat nih gua punya mainan. Coba gua liatin. Obang, jangan banyak mainan gua. Jadi main golek. Bolong. Boleh. Jangan khawatir, sundul aja. Sundul. Orang. Mula aja gua lupa. Bang, lu dengerin nih, Bang. Tanah abang beli es balok udah kecolok kena sikut. Walaupun abang jago golok, ayo tetap kagak takut. Oh, gue takut ya. Ya kan takut sama nih golok nih. Golok kemarin 10 pala putus sama nih Buset, golok. orang. Pala ayam. Ayam. Malu sama ayam kan. Ya. Jadi lu mau masuk? Mau, gua mau masuk. Tahan dukung gua. Tuh. Belum. Ntar gue yang mau ya. Agak sawean bilangnya. Emang rawa emang kalian mau saya juga nggak mau sembarangan. Royal-royal. Iya. Percaya sama lu, Li. Dia masih ngelawan. Masih lah. Ayo Bang. Kecap biasa. Yuk. Tuh. Oh. Dari juragan gua. Juragan gua belum tenang. Tungguin dong. 3.000 udah lutin. Anak rolele. Ya, emang dasar anak ayah lah. Iya, aliran mulu. Juragan gua lagi nyiapin. Ayo gua kumpulin, biarin. Tenang, juragan kita lagi nukerin. Nukerin duit. Mana betul? Sendala ketukar. Tuh. Nukerin duit kan. Hitung. Oh. Baru. Nanti aja lo. Kumpulin. Wah, lama banget matanya hijau banget. Tuh, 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 tuh. Dari juragan gua ada merah kaos nih lu. Ini juragan gua. Lu ngadu aja udah. Aduh, yang merah mah. Juragan lu belum. Itu juragan lu baru cepet. Iya. Entar juragan gua mah biruannya banyak. Oh. Duit. Benar. Duit. Lo ceburan di bawah. Ayo, ayo, ayo. Berarti ntar jam 3 mau ulang tahun. Iya. Dari agak tua mulu itu lah. Nah, seragam kita masih banyak, tenang orang Kalideres mah. Udah punya terminal. Duitnya lagi dijemur. Ya. Apa boleh udah boleh. Wah, enak banget. Masih banyak keluarga yang kecil kemarin. Oh. Ayo. Kawan. Ayo. Pegangin. Ayo, Pak Tommy, Bang. Ayo. Ayo, Jakarta. Terus. Wow. Ayo, tenang jangan ada terus. Awe, jangan bro, jangan bro. Jangan berhenti. Jangan berhenti, jangan bro, jangan belum nyawer. Tuh. Terus udah akhirnya lagi rokok di tangan. Tuh. Waduh, waduh. Aduh, gua lu atas lu. Ayo, tuh. Lu ntar diambil sama bapak lu. Bapak lu curang. Eh, lagi. Kalau main di sini jangan suka keroksi. Buset, korupsi. Rokok nih. Ayo. Ayo bacok. Tusuk. Woi. Woi. Ibu. Ayo. Ayo. Oh, ntar diambil sama bapak lu. Gak ada itu mah. Orang Kalideres tuh. Orang Kalideres. Ustadznya dia mah. Ayo. Mana ya? Lawan. Lawan. Gua lawan. Oh, ini dia. Dari Apa itu pegangin? yang ambil dulu ya. Tumpang dulu. Ya udah. Ayo. Mundur. Apaan mundur? Iya. Gua lewatin dulu gua. Berapa dalam lautan Palembang berani gua lempar tali sama jalannya? Berapa banyak lu punya pekakas di pinggang berani bakal gua tukar Ada sama sirat. jalannya? Waduh. Main tukar jiwa raganya. Bang jalan-jalan ke Pondok Gede, ikan mujair gua pancing. Gua nggak takut badan lu gede, lubang hidung lu gua bakal gua kencingin. Gua jagoan. Baju hitam, celana hitam. Oh. Naruh kopi di atas teko. Ini hari kita diundang berantem nyari saweran buat beli rokok. Bang dari mana datang cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Maksud lu? Ini hari kita nggak usah banyak cerita, kita tunjukin siapa yang nginjek tai. Buset. Mati, mati. Iya mati. Mundur. Tetap gua bertahan. Oh, lebih terawih. Oh, belum belum. Oh. Belum. Ayo. Ilok dari Kalideres nyawer 1000. Sama maling gua lah. Ayo. Abang-abang nyawer duit susah duit 1000-an pakai. Ayo. Ya CPA. Satu baru tambangnya. Ah, siapa? Oke, tunggu dulu. Berantem dulu. Berantem dulu. Oh, iya. Baru dia nyawer. Iya. Gua pengen nyempuk. Tong, siapa? Lu digigit kan aja lu. Banyak gigitan. Main palang pintu main bakotan. Ayo mutar, ayo lawan, lawan. Lawan le, lu jangan malu anak Kalideres lu. Lah lah. Lah tuh anak. Eh, Weh. ya. Ye. Ya. Mati sama rasanya. Ya. Ya. Ye. Biarin. Ya, aku mah kalau orang begini jangan suka. Orang begini lu ajak lagi. Lu kalau malu makanya jangan suka minum komik. Eh, baju buka. Ya. Ribet amat gua kayak ngajarin anak TK gua. Buka baju. Ayo. Tuh. Nah. Terus? Tinggal kain lu. Iya. Pakai kalau main-main main yang tajam-tajam buka. Terus? Golok ada. Golok udah. Batu cincin. Udah. Itu gigi. Buset. Longgar ini bego. Ayo. Ayo lu. Jangan ditabuin. Ayo. Ini hari kalau belum dapat 3 juta jangan berhenti. Tetap banyak apa nih? Ayo. Wes. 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 Wah. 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 Iya ya. Bos, bos, wah, mak ini, tuh, bos, Halo, izin gua dulu. Mau kemana lu? Bos, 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 bos. Ayo terus. Gua mau deh. Ya, ampun. Kata gua mau nggak mau gua berantem sama dia. Ngeri tangan ketuncap. Iya. Gua ngeri, ini ngejelepat. Ayo. Awin. Salah PA no. Mana? Minggir. Itu. 8 juta lagi tuh ya. Iya. Liatin mulu. Nanti pakai ngaso. Namanya siapa? Makanya kalau lagi berantem ngeliatin Lu di sini diundang buat ngapain? Buat berantem. Nah, lu berhenti. Ya lu menabok kamu gua. Kamu dong. Berantem. Apa lu? Mau lagi gua? Kating gua. Wah, gua mau ngantri juragan gua. Mau kemana? Masuk ke dalam. Ngapain ke dalam? Waktu untuk di peraniman. Oh, lu jagonya, Bang. Wah, ya pasti gua. Bang, jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Hmm. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Ayo, saya suruh kebo gua. Ayo. Aja udis sih datang Dani. Woi. Berani sih datang kebo nih. Jadi Bahasa mana lu? tukang keromong kayu niran, Iya. tukang gahar rodanya tiga. Terus, lu kalau ngomong punya pikiran, nih ntar pinggang lu gua bikin bata tiga. Wah, iya. Mama. Saudara, Woi. lu kenalin gua berguru tanggal 1 diganti hari nyari Sabtu. Ngomong depan gua jangan kebanyakan gerata gerutun, ntar gua pendem pala lu di bokon pisang batu lu tahu. Om Dani, Iya. Tangan kiri pegang pidat, tangan kanan pegang pikulan. Terus? Nih ginarin lu jangan banyak cerita, buktiin sampai bakal pukulan. Masih bertahan juga bodoh. Entar dulu, sabar ambil dibilangin. Ayo Bang, lawan Bang. Ayo. Lawan Bang. Lu ngapa lu? Gua mau bacok tolong. Senggol. Bapak saya disengkak. Yang disengkak kita. Saya mau ngebelain lu. Mundur Bang Nyari. Gua tetap gua bertahan. Gua mau masuk. Tapi kalau berenang ini. Alali kita. Bang, Ya. gimana? Waduh, Bang. Sekarang begini Bang, tangga bukan barang tangga dibikin duduk kayu kenari. Ayah bangga, beribu banget. Nih, mantu yang begini nggak yang cari. Oh jadi yang kayak Bang Heri dicari-cari. Iya Bang. Pisang batu, pisang lempenan, gado-gado si kacang tanah. Perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Amin. Bang, ada pantun buat pengantin. Coba. Ini hari Senin. Ya. Besok hari Selasa. Terus. Nih gini hari pengantin jadi pengantin. Besok dah atau malam menjadi pengantin. Ayo Bang, masuk. Assalamualaikum. Boleh. Tuh, ayo tuh. Ya, kami persilakan. Maju aja, Mi. Dalam